Nath I fynd pan oeddwn ni'n 6 neu 7. Gweld fy teulu yma na, a mae gen I lot o photos a fideos, a rwan dwi'n edrych yn ôl at nhw, a oedd o'n amazing. A dwi'n edrych ymlaen at wneud hynna eto, Fideos yw trysori, lluniau a'r gof a chadw. Mae'r rhyfel yn Iran yn teimlo'n agos i'r teulu yma o Fangor. Lles diogelwch teulu Leila ac Hussein yn Iran, da ni ddim yn datgelu lle maen nhw'n byw na chwaith eu henw ola. Mae gen I lot o emosiynau cymysg. Da ni'n trio aros yn hopeful os da ni'n gallu. Ond mae'n unimaginable, really. Gyda'r we wedi ddiffodd yn y wlad a dim modd cysylltu â phobl yno, mae teuluoedd Iraniaid ar draws y byd yn ofni'r gweitha, wrth weld y ffrwydrada yn y rhyfel. Pobl yna yn mwy ofyn o'r government Islamic Republic ei hun na o'r bombs, dwi'n meddwl. So mae hynna'n anodd iawn. I've been living here for 40 years, but still I have sympathy with, the place that I've been born, and Israel and America fighting for their own interests, and our people stuck between the two. I filiynau ledled y byd, mae Iran yn fwy na'n faes i ryfel. Mae'n gartre sy'n llawn atgofion. Ac mor bell, mae'r freuddwyd o ddychwelyd i Iran rhyw ddydd yn fyw o hyd. We would like to go back, and all my family, I will seek a better future. Bod y llwybr i ryddid yn teimlo'n hir, I Iraniaid mae yna obaith o hyd at ddechrau newydd. Chwarae pêl-droed dros y gaeaf neu'r haf? Dyna'r cwestiwn sy'n cael ei holi ar hyn o bryd. Mae Cymdeithas Pêl-droed Cymru eisiau gweld os fydd newid y calendr yn golygu bod llai o gemau yn cael ei gohirio oherwydd y tywydd. Bydd rhai tîmau yn rhoi cynnig ar y syniad eleni, gan gynnwys clwb deiniolen yng Ngwynedd. Dwi'n meddwl bod plant yn cael fwy o gyfleoedd i chwarae mewn tywydd gwell. Lot o plant ar hyn o bryd yn oer ac yn cwyno bod hi rhy oer i chwarae. So dwi'n meddwl bod o'n mynd i fod yn gret iddyn nhw gael chwarae mewn tywydd gwell, hael allan, a jyst bod nhw yn enjoyo hynna'n mewn tywydd brafiach mewn ffordd. Ond beth yw barn y chwaraewyr? Dwi'n hoffi haf mwy, achos mae gaeaf ti'n mynd yn oer a ti'n dechrau crynu a ti'n colli concentration. Achos mae'n mwy hwyl a yn y gaeaf mae'n rili oer. Ddim yn oer, gael chwarae efo ffrindiau a mwy gola. Bob tymor mae 1 ym mhob 5 gêm yn cael ei gohirio oherwydd y tywydd. Ond nid pawb sy'n credu mae pêl-droed yn yr haf yw'r ateb. Mae rhai yn poeni am yr effaith ar chwaraeon eraill, fel criced, ac eraill yn deud y bydd llawer o blant a rhieni i ffwrdd ar wyliau. Mae chwaraewyr ffostrasol yng Ngheredigion yn hapus i barhau eu chwarae dros y gaeaf. Well, da ni cadw pethau fel mae achos yn haf, ti'n tywydd neis a ti'n cael ymlacio mynd â holidays da teulu. Lot o stwff yn ymlaen yn haf, fel Royal Welsh, lot o Eisteddfod, lot o bethau yn casio. Mae'r Gymdeithas Pêl-droed hefyd yn rhoi arian tuag at gaeau artiffisial, ac yn deud y bydden nhw'n aros i weld beth yw'r farn ar y treialon pêl-droed haf cyn penderfynu ai dyna'r ffordd orau ymlaen.